Aleluya, muro Rai, muro Del, les tuke, Rai. Amen. Aleluya. Sfintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Aleluya. Amen. Shalom, Tony, sfintsol tut o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute, muro phral. Shalom, Tony. Aleluya. Amare phral Den André, sfintsol le o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumare khera, pe tumare famili. Shalom, shalom nano, sfintsol tut o Del. Lorenzo Lil, benime te avel le Devlesko anav anda amare phral. O David, sfintsol tut o Del. Sfintsol o Del amare Italia, e Roma, amare Rom, benil le o Del. Aleluya. Amare phral Ivan Biela, sfintsol tut o Del, shalom, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Amen. Amen. Amen, Tony. Amare phral anda Ukraina, Kitai, sfintsol tut o Del, muro phral. Manglemas tumendar sar kai janen, sar si buchi kacha, tumen mai mishto janen amendar, te sai vulaven, te sai partajin, te sai compartin, te sai taluin, so mai si, te sai keren share. Nino, sfintsol tut o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute, Ninats, benil tut o Del, e pacha le Devleski, amare phral anda Malmö, anda Shvedo, amare phral, servitoro le Devlesko, amaro phral o Hainal, benil les o Del, sfintsol les o Del. Ei, Tony, keren jela, kadia. Amen. No, keren jela, vulaven, taluin, compartin, keren tailen, partajin. Amen, Kevin, sfintsol tut o Del, partajin, mure phral, taluin, vulaven, te mai chidel pe hansi mai narodo, te sai las ame ande vorba e juvindi le Devleski. Amen. Nai si sar av le Devleske ke ande kadia riat sa mai chidas ame ande tsan pe kado media kai si o Facebook, te sai anas e lashi viasta le Devleski, o gindo, o lasho le Devlesko, e vorba e juvindi le Devleski ka cho traio, ka cho kher, ka chi familia. Ciao, servitoro Lolia, benil tut o Del, sfintsol tut o Del. Amen, amare phral katse. Aleluya. Evi, sfintsol tut o Del, partia katar o Peru, benil les o Del amare phrales. Shalom. Shalom, Evi, sfintsol tut o Del. Amen. Mai jukeras hansi jene te aven, amare phral, servitoro le Devleski anda Francuzo, amare amigo Giuliano, sfintsol tut o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute. Manglemas tut te sai taluis, te sai partajis. Io, sai kerava kado. Ninats, sai kerava kada buchi, nai chi problema. Amen. Ok, keras kada buchi. Amen. Chi recha, familia, chi recha, narodos, kongodi Dan Andre, mangav tu ano anav le Kristosko. Mishto si kai avilan, shukar si kai avilan, sfintsol tut o Del, ajutil tuke o Del. Ma manglemas tut te keres vareso, na kerjuvas egoisture, kana e vorba egoisto si korkoro tuke. Ajes kada vorba si tuke, numa vi cha familiake, che narodoske, cha kompaniake. Manglemas tut te sai chides cha familia, kada importanto mange, kada poilo mange, te sai aven che tsinore pasha tu, te sai aven che nepotsi, chi boriori, tu boriori o cho mursh, te sai avel pasha tute che shave, cho dad, chi dei, chi kompania, te chides la, te si tu fenza, televiziona, TV, te sai tsos kado programo pe chi TV, pe chi televiziona, mishto sas te avel. Amare phral, sfintsol le o Del, o pastor Fritz, sfintsol tut o Del, moro lasho amigo anda Österreich, aleluya, sfintsol les o Del, Autriche, benil les o Del. Amaro phral o Mietek, benil les o Del, aleluya. Amen. Amaro phral o Valodja, benil les o Del, sfintsol tut o Del, Valodja, dikhlja ma me adjes. Shalom, Yetek, shalom, shalom, Fritz. Amen. Kadala si mure lashe phral, amigure, sar san vi tume, kai drago mange te servisarav. Aleluya. Gino, sfintsol tut o Del, muro phral. Pacha le Devleski te avel pe tute, kadala si amare phral, kai lentsa servisaras ande kadia buchi, kai si ame vi ek programo ande than kai bushol Av Manush Rodjumasko, benil le o Del. Amare phral, kon godi dan andre, Davide, sfintsol tut o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende, but anava dikhav. Manglemas tume te taluin, te partajin. Shalom, Ricardo, benil tut o Del. O, Vosho anda Shvedo, sfintsol tut o Del, muro phral. Muro kak. Sfintsol tut o Del. Amen. Ajukeras te mai chinin pe manush, manglemas tutar te sai keres yek buchi, angla Del o juvindo, angla Rai, te sai mai chires pe ko chak, mai ek data, te sai mai vulavas kado programo. Amen. Aleluya, amaro pastoro o Latsi, o phral, sfintsol les o Del, amaro sicharitori. Anda amari shkola Bris, sar kai si vi kado programo, amendar katsar anda khangeri le Parijoski, ai vi ek partia sam anda shkola e Bris, anda programo kai si la shkola, kai si kado programo Av Manush Rodjumasko, ai O Yesus ka muro kher. Sfintsol tumen o Del, sakone ekhes. Shalom, Toni, e pacha le Devleski te avel pe tute. Aleluya. Latsi Quick, sfintsol tut o Del. Amen, Abraham, sfintsol tut o Del. Aleluya. E pacha le Devleski te avel pe tumende. Akana shi te astaras, akana shi te las ame. Naisisarav le Devleske ke ek data mai but sai das duma pa Del o juvindo, sai chidas cha familia, sai chidas che narodos. Tu kai san dad, tu kai san dei, tu kai akana shunes ame. Kamav te phenav tut kana sa murelo ke rudjisailam angla Del o juvindo, manglam le Devles, ai da ame o Del ek divano te sai vulavas cha familiasa. Ai me pachav ke yek divano si kai si te jutisarel cho kher, kai si te zurarel cho kher, ai si te vazdel tut, ai sa cha familia. Amare phral mai chiden pe, dikhav amare phrales le Ginos. Shalom, phralale, pacha le Devleski te avel pe tumende. Anda Norvego, amaro phral o Gabriel, sfintsol les o Del. But them lumia sam, anda sa amari Europa, vi amare phral anda Latin America, si amentsa katse, partia sam, rom sam, numa yek gindo chida ame katse, ke kamas le Devles. Aleluya. Ai kado programo bushol O Yesus ka muro kher. Ai kai godi jav, kai godi permetil ma, del ma chance o Del, te aresav andel thema vai andel khangeria kai jas te phiravas e vorba le Devleski. Drago amenge te phiras vi kal khera ka amare rom, drago amenge vi te jas te pias e puraro chayo ka amare rom, kal kompeni, kal famili. Ai kotse drago amenge vi te anas o divano le Devlesko. Ai man sicharda ma o Del yek buchi kai naisiv leske, alarav ke ek divano lestar si, ek gindo lestar, ek viziona lestar. Ai mangav te vulavav la tumentsa. Ai sikada mange o Del kadia. Te kamasa yek khangeri zurali. Te kamasa yek khangeri kai si efektiv, aktivno. Te kamasa yek khangeri kai si vazdini ando Del, trubul yek djela te keras. Te kamasa khangeri zurali, trubul te vazdas khera zurali. Sostar, phenav tuke. Ke bunivar me ai tu, kai sam servitoro, dav tumentsa duma, dikhlan, bunivar has ame, kadia phenav e vorba, le narodosa kai si angla amende, tele, ai phenas lenge vazde le vas, rudjisar, vushti opre, ai bunivar tertin jan amenge le paia, has chino hantsi po narodo, ai dikhas ke vi o narodo hal chino hantsi, ke vazdel le vas, vushtel opre, rudjil, sar dashtil. Numa kamav te phenav tuke vareso, kamav te ashunes mishto. Te na sicharas ame ando kher o manush te vazdel pesko vas, o dad, e dei te vazden pengo vas, na gindisar ke ka khangeri vazdela les. Te na sicharas ame le familien te rudjin pe ande pengo kher, na gindisar ke ka khangeri vushoro rudjila. Nichi. Kamav te phenav tuke. Te žasa, te phirasa andel khera, te zurarasa le familien, te dasa zor kal famili, andel khera, kothe ando privatno, pačham aman, o narodo kaj si ka kher, e familia kaj avel ka kher, žanes sar avel ka khangeri, na kovli, na peradi, numa zurali, aleluia. Ai kado mangel o Del, te kamesa ek zurali khangeri, te kamesa ek zurali khangeri vazdini, vazde le kheren. Ke ka kher kana vazdasa von aven pherdo zor ando kher le Devlesko, ai atunči žal e buči le Devleski angle. Aleluia. Shalom, mure phral, kon godi aven andre, dikhav ke vužim 90 žene sam. Te kamesa sa mai čhides mai data pe ko čhak, te taluis, te partažis, mai data phenava, te partažis, te vulaves, te keres džela, te kompartis, te sai žal o barimos ka Del o žuvindo. Amen. Na bister. Ža, servitoro le Devlesko, ža, predikatoro, ža, manuš kaj rudžis tu, ža, žutisar kal khera, ža, žutisar ando privatno. Amen, aleluia. Amen. Me gindim ke sai lasa ame akana, ai me phenav, dav tume rat laši anda anav le Kristosko, savoren kon ašunen ame, ai kon dikhel ame pe kado Facebook, ai vi amare phralen, kaj si inčal le paja, ek džes lašo das savoren, amara kompania, amare foros, amare khangerian, amare servitoron, amare pastoron, kon godi san, but anava dikhav, benil tumen o Del sakone ekhes. Mangas te das lokores ane vorba le Devleski. Numa mai anglal sar sa te kames, akharav tu te keras ek buči. Akharav tu te thas ame te rudžis ame. Akharav tu te rudžis ame te sai puterjol ek vudar anda amaro kher. Aleluia. Kamlanas tu, phrala, pheo, ariat te puterjol ek vudar svincomasko, te avel benedikciona, raduimos, pača, te vulel anda rajo, anda čeri, ek svincomos pe či familia? Phenav tuke sar sai keres. O rudžimos si ek vudar. Ej? O rudžimos si ek vudar le rajoske, la amperaciake le Devleski, le Kristoske, le Svintone Duhoske, le svincomaske, te del andre, te intril ande čiro kher. Pačas? Apo aven rudžis ame, thas ame, ai phanavas amare yakha, ai phenas: Amaro Del, amaro Raj, kon godi ašunel adžes. Kodo dad, kodia dej, kodia familia kaj thol kan akana. Na amende, ke ame či sam khonika khanči. Numa tu san sa. Kodo manuš kaj thola kan ka či vorba, Devla. Kodo manuš kaj akana rudžil pe, Devla. Ai akana mangel tutar te avel ande lesko kher svincomos, pača, raduimos, vorba tutar. Devla, ašun lesko rudžimos. Ašun kodola familiako rudžimos. Ai akana rudži ma ando anav le Kristosko. Sako glaso te terjol ande čo kher. Sako bunto te terjol ande čo kher akana, tu kaj ašunes. Vunivar dikhlan kana but džene den duma, ai rodes te ašunes kaj ek manuš naščis. Kede but glasura kaj si okolo tutar, ko grom tutar, či mekel tu te ašunes, adžes kamav te terjon sako glaso. Sako gindo kaj si akana ane čo ilo, ane čo gindo, sako glaso kaj si ane če gindura, ai či meken tu te ašunes ka Del. Te kamesa te ašunes ka Del, musai te terjares, musai te ašaves le kaver glasura okolo tutar. O glaso la dukhako, glaso la darako, glaso la holiako, o glaso le problemongo, kaj den tu sa duma ai či meken tu ane pača, ašav le ando anav le Kristosko. Anterjal le ando anav le Kristosko. Ai mang katar o Del te del tu sa duma, ai te ašunes jekh glaso, o glaso le mai baresko. Kodo glaso kaj sai del tu soluciona, čaja, solution. O glaso amare Devlesko, o glaso le Kristosko, e vorba žuvindi le Devleski. Amen, amen, amen. Užim sam 120 žene, najsisarav le Devleske, ke kon godi sam akana opral, si te avel ek vorba dini ando anav le Kristosko. Ai žava akana angle ane muro divano, či mai lonžarav but. Ai kamav te akharav tu te ašunes ka kadaja vorba kaj thoda mange o Del po ilo, kaj phenel: Ankli avri anda hohaimos. Kana dikhavo e vorba le Devleski, Bibla, etala, dikh athe, Akana dikhas pe vorba le Devleski, ai rodas o gindo le Devlesko, akana rodas te dikhas so kamel o Del, so si o gindo, e viziona le Devleski le manusheske, le narodoske. Arakhes yek gindo, yek viziona kai si ka Del karing tute ai karing mande, phenav tuke savi. Kana putrav e vorba le Devleski, ai dikhav so kamla o Del pervo, kana rasharda e phuv, kana rasharda o cheri, kana rasharda le nuvrea, o kham, o shunuto, le chelraia, ai so godi si pe kadia phuv. Lesko pervo gindo, lesko uniko gindo sas te thol le manushes te beshel andek rig, andek than. Te thol peske manushes, kodo kai so vo rasharda na peske vas. So vo thoda kamimo, so leske planuisarda sas, te thol les andek rig, andek placo, kai bushol Eden. Aleluya. Ek jardino sas, ek kimpo sas, ek rig sas pe kadia phuv kai losarda o Del te thol peske manushes kai vo rasharda. Ai kothe thoda, phenas kadia, peske manushes, peska familia, le Adamos ai la Eva. Peski familia, o Del si o dad le familiengo. Ai vo peski familia, janes kai thoda la? Chi thoda la varekai, chi shinada la varekai te avel. Thoda la andek rig kai bushol Eden. Kothe planuisarda o Del, kothe kamla o Del te thol peske manushes. Ai kamav te pushav tutar. Ai te ramos mange, keras buchi andek than, kon sai dashtil te ramol. Te pushava tutar so si o Eden. Pushav tutar, yek rig si kai si dar? Yek rig o Eden, so si, yek rig si kai si, kai nai pacha, kai si nasulimos? De ta ma anglal, ramosar ta mange, Evenici. Yek rig kai si nasul? No. O Eden si yek rig pachaki, yek rig svinsomaski, yek rig kai si svinsomos, yek rig kai si sastimos, yek rig kai si traio, yek rig kai si drago le manusheske te trail, te odinil, ai te beshel. Kothe kamla o Del, kothe thoda o Del peske manushes te beshel. No trubul te alares o gindo le Devlesko. Kana del duma o Del pa Eden, kothe kamav te sikavav tuke yek pilda, yek patreto. Kai kamla o Del te thol peske manushes, peska familia? Phenav tuke kai. Ando Eden, okej, numa so sikavel, so signifikil o Eden? O Eden sikavel yek than pachako, yek than mishtimasko, yek than kai si raduimos, yek than kai si drago le manusheske te trail, kai odinil, kai si pacha, kothe shinada o Del peska familia. Ai kamav akana te phenav tuke, phrala, pheo, kai ashunes ma ajes. Janes kai shinavel tuke o Del te aves? Janes kai planuisarda tuke ai cha familiake o Del te aves? Aleluya. Andek than kai si pacha, andek than kai si svinsomos, andek than kai si raduimos, andek than kai si drago te sai trais, ai te beshes, te odinis. Akana kharav tu, muro phral, muri phe, ke si mange po ilo. Te rudis tu, te phanaves cha akha, te vazdes cho vast mansa, ai te phenes: E mange o Del shinada, mura familiake, mure khereske, te traiv, te beshav andek than odinime, andek rig svinsomaski, kothe kai si mange mishto. Kado sas o plano, o gindo le Devlesko, te thol tu andek than, andek rig kai si mishto. Aleluya. Ai kamav te phenav tuke shora, shora. Chi mangela tuke o Del nasul, kodo sikavel, te si ke thoda tu andek rig lashi, kodo sikavel ke o Del chi mangela, chi rodel tuke te avel tuke ai cha familiake nasul. Ashun ma, phrala, pheo. But manush, but phral, but pheia dikhlem, but situazioni khereske dikhlem, kai dem andre ande kodala khera, vai kai dikhlem manushen, ai kai sikadem mange penge vorbensa, penge ilesa, ke sogodi aresla le kodo nasul, kodo pharimos, kodo nekazo, len te phenen ke pala Del si. Ai keren bute dosh le Devleski. Mangav te phenav tuke ando anav le Kristosko. Hohaimo si. Shubis ame. O plano le Devlesko. O plano kana shafisarda, kana rasharda la familia le Adamos ai la Eva si te thol la ande ek than svinsome, benime katar o Del. Kothe si lesko gindo. Shoha chi rodela o Del te kerel tuke nasulush. Phenav tuke sostar. Pushes ma sostar, phenav tuke sostar. Anda ek vorba. Ke kamel tu. Ke kamel tu. Ai me kai sim dad phuvyako, tu kai san dad phuvyako, dei kai shunes ma ajes. Manglanas tu, tu kai kames che shaves, te thos les ande ek rig nasul, ande ek rig kai nai pacha, ande ek rig kai nai odina? Manglanas tu che shaveske nasul? Pushav tutar. No, chi me mure shaveske. Mangav leske o mai lasho te avel ando mai mishto. Sodi ma but o Del kamel te thol tu ande ek rig. Ai leski viziona, lesko plano si te avel chi familia odinime, svinsome, ano anav le Kristosko. Ajes kamav dik te dav tu sa duma, te sikavav tuke kadia buchi. Ke o Adam e Eva, kana sas ando jardino, ando gardeno, ando Eden, chi hanas chino. So godi mangenas sas le, aleluya. So godi trubulas le sas le, po vas sas sa. Nas musai te han chino, te manglino te han, te manglino te chaliaren pe, nas musai te han chino, te roden pengo habe. Janes so trubulas te keren? Feri te anzaren o vas, ai te len katar leko pacha, ai te chalion. Ande pacha sas, ano svinsomos sas, chaile. Chaile anda so godi nas, chi trubulas lekhan chi, so godi mangenas, sas le. Kothe si e rig kai kamel o Del tuke. Ja me anglal ando dimano te sikavav tuke akana ek buchi. Ke kana pale putrav e vorba le Devleski, ai dikhav e pervo buchi kai kamla o dushmano te anel, kai kamla o dushmano, so kerda o dushmano. Kana putres e vorba le Devleski, dikhes ke pervo aksiona katar kodo kai kharas les o choro, kai kharas les o bivujo, kai kharas les o zumaitori, kai kharas les o dushmano. Leski pervo aksiona, leski pervo buchi kai rakhas, si ane vorba le Devleski. Ai te kames putras e vorba le Devleski, ke trubul ame te putras e vorba le Devleski. Ai dikhas ando Genesis, ando pervo buho Moses 3, verseto 1. Ke phenel e vorba le Devleski kadia. O sap sas o mai hitro anda sako jigenia anda shanso kai o Del rashardia. Ai phenel akana o sap la juvliake. Phenel kadia. Chaches o Del phendia tumenge. Chaches o Del phendia tumenge ke nashchi han anda sako kopachi. Kamav akana te pushav tutar, savi sas e pervo aksiona, o pervo buchi kai dikhas ke kerdia o dushmano, kana reslo angla familia, angla manush kai rasharda o Del. Kotse kai o Del thoda peske manushes. So kerda o dushmano, savi sas leski pervo buchi, mangav te pushav tutar, te kamesa te ramos, ramosar. Te yatsavel, ramol amenge o avi. Amen, chaches. Vo si o zumaitori, kodo kai yatsavel. Savi sas e pervo aksiona, te pushava tutar, ramosar mange. Phen mange, savi sas e pervo buchi so dikhas pala so jindam. So kerda? Te hohavel. Hohaimos ramon. Ei. Si. Te diliarel. Vorta hina. Te anel Zweifel, ja? Dut si kodo, nyamsisko. Dikh akana, phenav tuke so kerda. E pervo buchi le dushmanoski so kerda, phenav tuke so kerda. Hohada, atsada, zumada, chaches. Numa e pervo buchi kai kerda si te pushel vareso. Džin. Leski pervo buči si te pušel vareso. Manglal sar te acavel, manglal sar te xoxavel, manglal sar te zumavel, vo avel te pušel. Vo si kodo kaj pušel. Numa dikh akana so pušla. Vo pušel la žuvlja vareso godi. Kado si, aj adžes vi o dušmano pušel tutar. Ke ži adžes sa kadja kerel, vo avel te pušel, aj pušel tutar so čačes kamel tut o Del. So čačes gindis tuke te rudžisa ke sastjol čo šav, či šej. Pušel ži adžes o dušmano, gindis tu čačes ke te rudžisa vaj te pačasa, ke anklel či familija ano problemo, pušel. Vo si kodo manuš kaj pušel. Aj rodel te pušel, aj pušel tutar, no čačes san tu kristiano pala sar trajis. Leski pervo buči si ke dikhas ke pušel. Aj adžes kamav te phenav tuke ano anav le Kristosko. Savo pušimos pušes tutar tu? But manuš ašunen kodo ango, kodo glaso. A žanes so kerel? Perel lengo pačamos. Den ando dud, ando Zweifel, ando doubt. A či maj žanen si vaj naj. Sastjola muri familija vaj či sastjola. Kerela o Del vaj či kerela. Žutila ma o Del vaj či žutila ma o Del. Saj anklav avri anda muro problemo vaj našti anklav avri. Adžes but manuš pušen pe, ke koce garadžol o dušmano, koce col pe te pušel, aj col pe angla amare khera, angla amare familiji, aj col pe aj pušel, no te rudžisa tu čačes saj kerel o Del, gindis tu ke saj kerel o Del. Kamav te pušav tutar aj te sikavav tuke, dikh če dur žal o dušmano. Dikh če dur žal kodo o acaitori, o bivužo, ta vi ka Kristo gelo te pušel. Dikh troma kaj si ande leste. Gelo te pušel le Kristos, čačes san tu o šav le Devlesko. No phenav tuke, phrala, phejo, te si te gelo te pušel, te zumavel le Kristos, tu gindis ke vo či avel te pušel man haj tut. Sar gelo ka Adam, ka Eva te pušel lendar, tu gindis ke či avel ka amare familiji te pušel? Pušel. Avel ka amaro gindo aj pušel. Kana ka Kristo gelo aj pušla. Kana ka Adam, ka Eva gelo aj pušla. Tu gindis ke či pušel tutar? Leski pervo buči so kerel o dušmano. Manglal sar te kerel peski buči, manglal sar te xoxavel, manglal sar te akharav le ruzumaitori, kodo kaj acavel. Žanes so, sar akharav les me? Kodo kaj pušel. Numa ašun, duj fjalorja riga si te pušes. Saj pušel o manuš, phenav tuke sar. Saj pušel o manuš kana či žanel. Ej? Trubul tu te pušes kana vareso godi či žanes. Numa maj si jekh kaver buči. Saj pušes vareso godi te thos kodale manušes ando dud, ando doubt, ando Zweifel. Dikh so phenel, pale avav. Ando kapitulo 3, verseto 1, anda Genesis, pervo buxo Mozes. Phenel kadja. O sap sas o maj xitro anda sa le žigeni. No sar avilo vo? Či avilo te pušel ke vo či žanelas. Vo avilo mit xitrenji avilo, la xitrenjasa avilo. A jekh manuš kaj avel xitrenjasa te pušel kolavres manušes vareso godi, ande xitrenja avel, vo žanel so si e buči čači. Vo žanel o čačimos, numa kamel te thol le manušes tele. Kamel le manušes te thol ande dar. Kamel le manušes te thol ando doubt, ando Zweifel, ando dud. Kamel le manušes te peravel les, te na maj žanel kaj lo, te xasarel pesko drom, te xasarel peski viziona, te xasarel o dikhimos, a te del pe gindo kaj sim, kaj reslem, kadja but familiji pušen pe adžes, kaj sam, Kaj aresli muri familia? Ži kaj gelem? Či mai dav ano gor, but familii phenen či mai skepiv, muro šav či mai dav les ano gor, muri šej či mai dav las ano gor, či mai žanav sar te kerav mura boriasa, či mai žanav sar te kerav mura žuvleasa, mure muršesa, či mai dav ano gor, la špitasa, le doktorosa, či mai žanav kaj sim. Kan phrala pheovi, tu či mai žanes kaj čo šoro, kaj phenel pe vorba romani, či mai žanas kaj te das amaro šoro, ke vareso avilo ka amaro gindo, hai da amenca duma, hai pušla amendar, si o Del tusa? Čačes so rudžisajlan gindis tu ke o Del ašunel? Čačes so gindis tu, čačes gindis ke o Del sa kerela? Sa kadja pušla o dušmano ka Kristo, sa kadja pušla o dušmano ka Adama, ka Eva. Adžes kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko. Ai rudži ma ka Del o žuvindo. Te del tusa duma o Del akana, te si ke nakhel čo kher pa kadalatar situaciona. Ai dav tusa duma akana, ai sikavav tuke. So pervo kerda o dušmano si te pušel. Numa te putrav e vorba le Devleski. Aleluia. Ai pervo pa trin te putresa. Pervo buch o Mozes. Ai te putresa anglal. Dikhes so kerda pervo o Del. Te si ke o dušmano pervo buči so kerda si te pušel vareso ai te anel hohaimos, doubt. Te thol le manušes ano tunjariko, te na mai žanel kaj lo. Kamav te phenav tuke, te sikavav tuke, phrala, pheo, so sas e pervo buči kaj kerda o Del, kana putres e vorba le Devleski. Phenel e vorba le Devleski kadja ano pervo bucho Mozes, kapitulo 1, verseto 3. Ai o Del phendja, aleluia, te avel e vediara, ai e vediara avili. Aleluia. Žanes so kerel pervo buči o Del, so anel ane čo traio, so anel ane či familia, so pervo buči so kerel o Del? O Del anel e vediara, aleluia. O Del anel e vediara ande čiro tunjariko, so pervo buči kerel o Del, so dikhas ke šafuil o Del, ke kerel o Del, si pervo buči si kača, so akharel o Del si te avel e vediara. Ai adžes kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko. Te avel e vediara ka čo kher, te avel e vediara karing či familia, te strefiar akana te avel e vediara la vorbaki, kodja kaj inkalavel anda tunjariko, kodja kaj inkalavel anda dar, e vediara kaj anel o Kristo, kaj inkalavel tu avri anda doubt, anda Zweifel, anda dud. Leski vorba e žuvindi, e voi si e vediara kaj inkalavel tut avri, ai adžes šinavav pe čo kher, ai te kamesa te pačasa, vazde čo vaz kotse kaj san, tu kaj san dad, de, tu kaj šunes ma adžes, ai kaj dikhes ame adžes, vazde čo vaz, ai kamav te rudži ma, ai te phenav tuke, te avel e vediara le Devleski ande či situaciona, ande čo gindo, ande čo ilo, ai ande čo kher, ando anav le Kristosko. Eta so anel o Del. Vediara anel, aleluia. Vo kamel te anel vediara ande čo pharimos, ande čo truno, ande če asua. Adžes avilo tunjariko kam amburi ande čo kher. Ai kam či mai prižares. Či mai prižares kaj san. Či mai dikhes kaj san. Aleluia. Či mai des pogor kaj čo šoro, kaj či familia. Hasardon tutar če šavore. Hasardon tutar či familia. Skepil tuke andal vast sa, ma nai tut orite pe khanči. Ano tunjariko san. Ma kamel o Del te anel peski vediara ando anav le Kristosko, pe čo kher, pe či familia. Aleluia. O Del kamel te anel e vediara ane čo kher. Te ankalavel tu avri anda kodo hohaimos kaj anda tuke o dušmano. Te ankalavel tut o Del avri anda kodo hohaimos kaj anel tuke o dušmano sako džes ka čo gindo. Ai phenel tuke ke tuke šinado si te aves nasvalo sa čo traio. Te dikhes dukh, asua, nekazo. Adžes o Kristo avel peska vediarasa, ai phenel tuke ke kamel tu, ke akharel tu. ke kamel te skepil tu, ai vo sastiarel tu. Aleluya. Kama nai tu zor. Kama abandonisardan, meklan le vast tele. Kama nai tu hope, nadažnja, espoir. Kam tuke phenes, mange kadia si shinado, mora familiake kadia si shinado te traisaras kadia, ande holi, ande chingar, ande voritsenia. Kadia si mange shinado te traiva ando nasvalimos, ande draba, ando pimos, ando bezekh. Kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko, ke varekon akana marel ka cho vudar. Varekon marel ka cho vudar le kheresko, le ilesko. Ai kodo manush bushol o Yesus o Kristo. E vediara, e vediara kadala lumiaki. Kamel te del andre ande cho kher. Kamel te del andre ande cho traio. Kamel te ankalavel kodo tuñariko, te del kodo tuñariko pa chi fatsa, pa cho ilo, pa chi familia, pa che tsinore, pa chi situaziona. Ai te anel peski vediara. Te ankalavel tut avri anda chi situaziona. Kamel te del ande cho kher, ai te strefiarel cho kher, te vediaril cho kher, te anel vediara ka cho traio, te anel veselia ande cho kher. Aleluya. Zurales alarav e prezensia le Devleski, zurales alarav sar o Del kerel buchi, sar o Del del tusa duma, aleluya. Ai kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko ke chi trumav te tsipiv ke live si ame ai numa katse moro ilo phabol. Aleluya, zurales. Zumavav te phenav les tuke lokores kashtar te sai ashunes. Numa chachimasa ilesa. 130 jene sam, ai kamav te phenav tuke tu kai ashunes ame adjes. Ando anav le Kristosko. Janes kana san ando tuñariko, ai beshes ando tuñariko, kerjol, ashun so phenav. Kerjol amaro traio, kerjol o tuñariko amaro traio. Kerjol o tuñariko amaro traio. Sako djes sar ek rota, sako djes sar ek rota, vushtias, te ertin sovas, ai sa ande kodo tumano, ande kodo tuñariko sam. Alaras ame kovle, perade, holiarde, nekejime, nasvale, dukhade, perade. Ek hohaimos si ande amaro traio. Ai kotse, vorta kotse, man ai tut nai ame chi ek zor. Man ai tut nai ame chi ek putiara. Numa luvudime te avel le Devlesko anav. Baro te avel lesko svinto kuchi anav. Ai leski zor, ai leski putiara. Ke ka del se putiara te anel ande amaro tuñariko le traiosko, te anel peski vediara. Te anel pesko strefaimos. Ai janes, phenav tuke sar si, te kerav tuke ek patreto, sar kana but vremia, but vremia del brishin, tuñariko cheri, tumano, but numeria, but vremia, shonensa, kurkensa, bershensa, tuñariko, tuñariko, brishin, shil. Numa ande ek djes, pe ek data, puterjol le numeria, ai vazdel pe o kham. Aleluya. Dikhlan che drago, che interesno si, che mishto si, kana pe ek data puterjol o cheri, puterjol le numeria, ai pe ek data phabol o kham. Strefial o kham. Klan che mishto, kana alares e raza le khameski pe tute. Klan sar raduil tu, klan che mishto tuke, ver savi djela mishto tuke, ver savi djela mane tuke pharimos. Vi ando gav jas raduimasa. Vi amare bure oransa jas ka Levchi raduimasa. Ma nai amenge chino, jas la familiasa te phiravas ame sostar, ke raduimos avel, mishto kerel. Adjes dav tusa duma pa ek buchi kai si mai zuralo sar o kham. Ek buchi kai del opral pa kodia putiara le khameski. Dav tusa duma pa vediara kai anel o Kristo. Kamo kham sar raduil ame avrial, Numa e vediara le Kristoski raduil amaro ilo, kai si ano tuniariko. Strefiarel amaro ilo, kai si ande dukh, ande asua, ando nekazo, kana si ame le vaste le, o kham, e vediara le Kristoski pe amaro ilo, pe amaro traio, pe amari familia, pe amaro kher, vazdel cha familia. Jutil che kheres. Ai paruvel o gindo cha familiako. Aleluya. Amen. Ajes kamav te phenav tuke kadia vorba, lokoresge te usarav. Na mai ashun ka glaso le dušmanosko. Na mai ashun ka lesko hohaimos. Janes so sas e mai bari dosh katar o Adam e Eva, phenav tuke. So sas lengi mai bari dosh, phenav tuke so si. Ke thode pe te den duma le dušmanosa. Lengi mai bari dosh sas kodia. Ke thode pe te diskutin, te vorbin, te den duma le dušmanosa. Thode pe te den atueto ka pušlimos le dušmanosko. Kodia sas lengi mai bari dosh. Numa kamav te phenav tuke vareso. Ai na holiavo pe mande. Te thodam ame te zumavas, te thas ame amara godiasa, amare gindonsa, amare statusa, amare masesa, te das duma, vai te rodas te athavas ame, vai te diskutisaras, te das duma le dušmanosa, phenav tuke vareso, phrala, pheio, si te hasares. Našti thas ame le dušmanosa. Našti thas ame te das duma amare gindosa. Chi jal pe, janes sostar? Ke vo si o hohamlo. Vo si o dad le hohaimasko. O Kristo akharel le, janes sar, o dad le hohaimasko. Vo si o zumaitori, vo lo mai hitro mandar ai tutar. Chi das leske ano gora, janes so keras, akseptisaras univar kana del amensa duma o dušmano, peske gindorea, te thas ame lesa, te diskutis, te das duma. Ai phenel amenge kadia, chi anklela khancha ana chi familia, chi des ano gor, ai ame janes so phenas, ehe chaches, chi dav ano gor. Thas ame lesa, pe leske gindorea, pe leske divanorea. Ai athaven ame, shubin ame, ana kodo kamav te phenav tuke, na mai tho kan ka so phenel tuke o dušmano, ka lesko hohaimos, phenav tuke sostar, ke vo bušol, lesko anav si o hohaitori. O hohamlo. Pushav tutar. Siguro sim ke janes varekai, te na phenav rom, ekhe gajes vai ekhe manushes, kai janes kako o mai baro hohamlo la lumiako. Me janav. Me janav manushen kadia. Chi nachi thama lesa te dav duma, vai te ashunav leste, ke janav ke sako vorba so phenel, sako duito, trito vorba kai phenel, hohavel. No pushav tutar, thos tu ekhe manushesa te des duma lesa, kodalesa? Nichi. Chi kan chi thav leste. Chi interesil ma. Kamav te phenav tuke ek vorba. Na mai tho kan ka so phenel tuke o dušmano. Na mai mek kodola vorbi te den ande cho ilo, ai te keren buchi, ai te ingeren tu ano tuniariko, te dularen tu dur, ai te gindis ke khonik nai tusa, ke khonik chi kamel tu. Dav duma varekasa akana, gindis ke khonik chi kamel tu, gindis ke korkoro san. Chi familia našti jutisarel tu. Ai des tu gindo ke khonik chi kamel tu, kamav te phenav tuke ajes, avel e vediara le Kristoski. Ai janes so phenel tuke kodia vediara kai si e vorba le Devleski? Ke o Jesus kamel tu. Ai vo shoha chi mekel tu. Ai vo lo tusa sako djes. Le zor akana ande tute. Vushti opre ande cho ilo. Vushti opre ande cho gindo. Tremosavo, tho tu pel purende. Ai phen: Devla, kamav te ashunav tute. Kamav ka chire vorbi te ashunav. Ke chiro gindo, chiro plano si te thol ma ande grik svintsome, benime mura familiake, mure narodoske. Sai phenes aleluya, sai phenes amen. Uji 107-varde jene sam, te kamen mai te luin, mai partajin, akana getova kamav te rudji ma pe kadia buchi. O dushmano kamel te ingerel tu ando tuñariko, ai janes so kamel? Te ingerel tu ande grik, te trais ande traio kai si depresiona, ai phenel tuke, tuke shina dos si te beshes ande depresiona. tuke shinado si te beshes ane kado than le nasvalimasko, la kholiako, la brigako. Bari kholi si tu ano ilo. Ai beshes, ai trais ane kodia situasiona. Ai chi skepis tu korkoro, nashtis, nai tu zor. Kamav te phenav tuke so phenel e vorba e juvindi le Devleski, e vorba le Devleski mothol kadia. Ano 1 Johanes 3:8 phenel e vorba le Devleski ke o Kristo avilo te phagel, te phagel sa le bucha le dushmanoske. Sa e opera, sa e buchi kai kamla o dushmano te anel pe amende, pe tute, pe mande, o Kristo avilo te phagel la, leste si e zor. Leste si e putiara, man ai tut nai ame putiara, kana pushes tu sostar avilo. Kamav te phenav tuke ke janel o Kristo ke tut ai man nai zor. Ai janel o Del ke tut ma nai tu zor te inkeres cha familia. Ai phenes tu ke ma nai ma zor te inkerav mora familia. Truno mange. Truno mange. Chi mai dav ando gor. Chi mai dav ando gor mure shavensa, mure sheansa, mure boriansa, mure jamutrensa. Truno mange mure kheresa. Chi mai dav ando gor. Ai kotse kai nai tu zor, kotse kai man ai tut mekas le vast tele ke nai ame putiara, pe kodo avilo o Kristo, phrala, pheio. Vo avilo te phagel kodia putiara, te phagel kodia œuvra, kodia opera, kodia buchi kai avilo ane cho kher, ane chi familia. Pe kodia buchi avilo, janes sostar? Ke o Kristo janel ke tut nai amen zor, man ai tut. Ma leste si e zor ai putiara, adjes me kamav te mekav o Kristo ane moro kher, te phagel sa so me nashchiv. Te shudel sa so me nashchiv. Te shudel e kholi, e angoissa, e depresiona, o nasvalimos. Te shudel o stres pa moro kher. Vo sai dashchil o Kristo, o Shav le Devlesko. O Kristo si e vediara, ai e vorba si e vediara. Ai kamel e vorba le Devleski te avel adjes ane cho kher, o Kristo te del ane cho kher. Adjes kamav te getov kadale gindosa. Ai te phenav tuke, na mai ashun ka hohaimos e dushmanosko, phenav tuke sostar. O Adam ai Eva, janes so kerde? Ashunde e hohaimos e dushmanosko. Pachaie e hohaimos e dushmanosko. Ai janes so kerdila? Ankliste avri dur katar e prezensia le Devleski. Dur katar o mishtimos le Devlesko. Durile dur, kai ashunde, kai pachaie, durile dur katar e prezensia le Devleski. Ai avilo o tuñariko pe lengo traio. Avilo o chino, le asva, o nekazo, o pharimos pe lengo traio. Adjes kamav te phenav tuke. Te ashunasa ka glaso le Devlesko, kai si e vediara. Te pachasa e vorba le Devleski. Kamav te phenav tuke ke kodia vorba pasharel tu, anel tu, janes kai? Ande vediara le Devleski. Mek te pashol o Kristo akana, mek te avel, mek te avel leski vorba, ai ashun kado chachimos, kai nai hohaimos. Janes, ano Kristo nai hohaimos. O Kristo si o chachimos. O dushmano si o hohaimos, numa o Kristo si o chachimos. Ai janes so phenel tuke o Kristo adjes? Leski vorba phenel kadia, ke ande leste si ame sogodi amen trubul. Ande leste si tu e pacha, ashun kado chachimos ai pacha les. Chi san korkoro. O Kristo tusa lo, o Yesus kamel tu. Pherel cho kher akana, ai te kamesa rudji savo mansa, e vazde che vast. Pherel cho kher akana anda Sfinto Duho. Pherel cha familia anda Duho le Devlesko. Pherel tu akana anda peski zor. Leski vorba phenel kadia, shoha chi mekava tu korkoro. Shoha chi mekava tu sar e glata kai nai la dat ai de. Vi cho dat ai vi chi de te mekena tu, me cho Del, shoha chi mekava tu. Eta o chachimos le Devlesko. O chachimos la vorbako si kado, phenel tuke cho Del, skepiv tu. Jutiv tu. Ankalavav tut anda čhiro tunjariko. Ai kamav te phenav tuke so phenel o Kolosiano. Ke ka dušmano kaj si o xamlo, si les ek amperecia, kaj bušol leski amperecia, e amperecia le tunjarikoski. Ai žanes so kerda o Kristo peske kamimasa? Ankalada tu anda kodia amperecia le tunjarikoski, ai žanes kaj thoda tu? Anda amperecia leski, le Kristoski, la avediaraki, le sfintsomaski, la pačaki. O gindo plano le Devlesko sas te thol peske manušes, le Adamos, la Eva ando Eden. Ando sfintsomos, ando mištimos. Akana pušes mandar: Apolonia, kadia buči sas 7000 berš palpale. Te pušava tutar adžes, apo kaj o Eden? Kaj kodia rig? Kaj kodo than? Kaj kodo placo? Kaj me ai moro kher si odinis, kaj me ai moro kher si avas ane pača? Kaj kodo than? Kaj kodo parko, kaj kodo garden? Kaj kodola ko pača, kaj o Eden? Adžes phenav tuke ando anav le Kristosko. Kodo Eden, kodo sfintsomos, kodia benedikciona, kodia pača, kodo Eden. Žanes kaj arakhes les? Ando Jezus, ando šav le Devlesko. O Jezus si amaro Eden, amari pača. O Jezus si amaro Eden. Aleluya. O Jezus si o amperato la pačako. Aleluya. O Ezaia 9 verseto 5 phenel kadia ke o Kristo, o šav le Devlesko, kodo kaj trebulas te avel, kaj si tradino. Phenel ke vo si, akharasa les o amperato la pačako. Ande leste si sa, aleluya. O Kolosiano 1:13 phenel e vorba le Devleski, ke ankalada ame anda kodia amperecia. 1:3. Ai thoda ame ande amperecia le rajoski, le sfintsomaski, le Devleski. Adžes kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko. Kames te thos ča familia ande ek rig siguro. Kames te thos če kheres ande ek than, ande ek placo, kaj si siguro, ziša, pačako. Mek te hal tute griža. Ai rudži ma akana ando anav le Kristosko. Te thos ča familia ando Jezus. Tho ča familia, tho tut ando Kristo. E vorba le Devleski phenel ke si ame sa o pherdo le Devlesko, sa o pherdo le Devlesko, so si o gindo pherdo le Devlesko, žanes kaj arakhes les, žanes kaj thoda les o Del? Ande pesko šav o Jezus. Tho ča familia ande kodia rig kaj bušol Jezus, pe kodo than, pe kodo placo. Akhal les te avel. Ai phen: Devla, kamav te anklav anda kodo tunjariko le xoxaimasko. Kamav te anklav avri anda kodo tunjariko le xoxaimasko. Ke kodo xoxaimos anda tu ande ek trajo tunjariko, ai kodo tunjariko thoda tu te aves ande depresiona, ande xoli, ande angoisse, ando stres. Phenav tuke mai dur, thoda tu, spida tu te trais ande ek trajo amburim bezexalo. Ande ek trajo kaj si bezex. Numa kamav te phenav tuke vareso. O kamimos le Kristosko. O kamimos le Devlesko. Žanes so spidel le Devles, so spidel le Kristos? Spidel le Devles, thol le Kristos te ankalavel tut avri. Ai tu phenes: Apo sar me? Me kaj kerdem kado, me kaj kerdem kača buči, me kaj sim kasavo, me kaj sim kasavi, me kaj kerdem kada buči. Ej, porta tut kamel tut o Jezus. Sar, lolja, naštil pe. Sar me kaj kerdem kača, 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 man kamel man o Del? Kadia dur areslem, lolja, mange ma naj šans. Či mai lara ma ke sa mai rudži ma, či mai lara ke ašunel o Del muro rudžimos, xoxaimos si. O Del ašunel peske šaven, phrala, peo. O Del ašunel kodales kaj mangel pe lestar, phrala, pheo. Sar oliam me, kaj de dumut či mai žav ka khangeri, kaj de dumut či mai ašunav e vorba le Devleski, e vorta tut o Jezus kamel tu. Aj akana lesko vas, o svinto, lesko vas le kamimasko, kaj si zor aj putjara, leski vorba avel žikaring tut, aj žanes so kerel, ankalavel tu, del tu vas. Če mišto si kana jekh manuš kerel tuke patreto phanglo de but vremja. Ando tunjariko korkoro jekh ženo šil tunjariko. Če mišto si kana avel jekh vas te žutil les. Jekh vas amigosko. Jekh vas kaj phenel tuke na dara. Hajdi vušti. Hajdi le tu pala ma. Hajdi ankalavav tut avri, če mišto si, če drago si, kana jekh vas avel, aj col čo šero pe pesko dumo, pe pesko kolina, adžes o Kristo mangel te čhidel tu pe peste, te phenel tuke ašun, me avilem te skepiv ča familia, te žutiv ča familia, dosta sas e vremja le tunjarikoski, dosta sas e vremja le hohaimaski, ašavel akana o Del ane čo gindo, ane čo trajo, sako glaso kaj si šuma, kaj si bunto, kaj cada tu, kaj hohada tu, terđol akana ando anav le Kristosko. A jekh glaso si te ašunes akana, mro phral, mori phej. O glaso le Kristosko kaj akharel tu te aves ane leski vidjara. Kaj akharel tu te ankles anda tunjariko, aj te des ande leski vidjara. Ajdi de ano čačimos. Ajdi, col ča familia, akhar la te avel tusa. Ajdi de ane čo duho. Ajdi de ane či anima, ane čo trajo, ane čo ilo. Ajdi ane vedjara le Kristoski. Ajdi ano čačimos, aj žanes savo čačimos? O čačimos ke o Kristo si kaj kamel tu. Aj o Kristo si čo skepitori. Aj o Kristo del tu e zor. Aj o Kristo tradea tuke pesko Svinto Duho. Aj šoha či mekela tu. Aj vo si čhiro. Aj tu san lesko. Aj kamel tu. Aj lesko plano, lesko gindo kado so čačimos si te col tu o Del, o Dad, ane pesko šavo Kristo. Te trajis ane trajo pačako, svincome, odinime katar o Del o žuvindo. Aleluya, aleluya, aleluya. Getosaras lokores, aj mangav mai kača storia te phenav tuke ano anav le Kristosko, aj getosaras po rudžimos. Ane jekh džes, čači storia si, ane jekh džes sas jekh muzeum ande Anglia, de but vremja, de but berš, ane kodo muzeum kaj savore žanen les, kote si kaj con le buča, le kuči, le purane. Ane kodo muzeum, ašun storia interesanto. Sas jekh khoro, jekh vaz, jekh khoro. Aj lesko valoro nas les cena. Kada de kuči sas ta nas cena pe kodo khoro. Jekh andal mai kuči, nas numero, nas euro te des les, nas cena, numero te des les pe kodo khoro, de kuči kaj sas. Aj ašun akana. Ane jekh džes del andre ane kodo muzeum jekh prosto dilo manuš. Aj sar bi kaj či dikhel o manuš kaj lel sama, o security, o gardien, sar bolda peske akha kodo manuš, kodo dilo so kerda, coda o vas aj perada kodo khoro. Perada les, aj pharađilo ande mi, šela mi kotora. Kodo kuči, kodo kaj nas les cena, kaj miškisarda les, kaj zbada les, pelja tele, kodo khoro pelo tele, aj pharađilo ande mi kotora. Kana dikhle le gaže, savore dile le. Ke savore žangle e cena katar kodo khoro. Savore žangle če kuči sas, kana akharde le direktoros, le bares, le raes, o šefo, kana avilo te dikhel, dilaelo peske aj phenel, le manuš phene penge sar akana. Sar akana saj kerasa kadale khoresa, vužim ma naj khoro, vužim šelja, voježi, pharade, ma naj, našti mai keras khanči ana kodo. Ašel ferdi te čhidas le, aj te šudas le. Numa o direktoro katar kodo muzeum, ašun so phenda. No. Sar? No, na keren khanči. Meken mande. Si ma jekh soluciona, žanav jekhe gažes kaj saj avel aj biril te rašarel les. Le gaže či pačanas. Naštil pe, manuša. Šela mi kotora phirađon ane sa o muzeum. Našti mai čhides le ande ek than. Či mai žal pe, naštil pe. Ai vi te čhidan le ande ek than, so mažola, so avela? A o direktoro phenela kadia: Meken pala mande ke me žanav ekhe manušes. Ek lašo amigo muro. Kai žanav, sa muri confiance, ke žanav ke si te rašarel les. Ai kharda kodole gažes, ai la kotor po kotor, kotor po kotor, kotor po kotor. Ai thoda palpale, thoda palpale, anzarda palpale, anzarda palpale. Adžes, kodo khoro existil, čačes ande London si ande ek muzeum, sai žas te dikhes les. Ai kadia de mištol o rašardo, ke či na či mažol ke pleznime sas. Ke či na či mažol ke kodo khoro sas pharado. Či ek rana manai pe leste, khanči manai pe leste. Ai žanes so sai dikhes, thode le gaže, ke saure aven te dikhen les. Ai kon či žanen pa kodo khoro, kai dikhen les, phenen, te phenesa lenge ke 6 ranar pharado kodo khoro. Numa so thoda gažo, thoda yek ramomos peri kai phena kado khoro sas pharado anda 100.000 kotora. Numa pale rašardam les, ai pale thodam les pel purende. Dikhen. Ai adžes kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko. Kam ek situaciona, vareso avilo karing čo traio. Ai žanes so kerda, azbada ka čo traio. Dukhada tu. Ai perada tu tele. Ai perada čo ilo, ai kam čo traio adžes, či situaciona, či familia, žanes so la, ande 1000 kotora. 6 džile ande 1000 kotora. Ai destugindo khonik našti mai thola palpale, khonik našti mai rašarela muro traio, khonik našti rašarela muri situaciona, khonik našti kerela palpale te rašarel muro traio. Ai gindis ke kadia si tuke šinado. Adžes kamav te phenav tuke. Žanav ekhe manušes. Ek lašo amigo muro. Kai bušol Yesus Kristo. Žanes so phenel e vorba le Devleski pa leste? Ando Izaia 54, 12, ando Amos 9:11, žanes sar akharel les e vorba le Devleski, kai si o čačimos, akharel les kadia. Kodo kai vazdel pel bara kai sas pharade, pel khera kai sas ništime. Kodo kai vazdel pe kodo so sas ai manas. Kodo kai rašarel. Kodo kai vortol palpale. Kodo kai thol palpale ketane. Kodo kai biril te rašarel so khonik našti biril te rašarel. Kodo kai thol kai vazdel, kai thol kai anzarel pel purende o kher o perado. O kher o ništime. O kher kai kerdil o šelja. O kher kai manai khanči ande leste, kodo kai vazdel palpale. Kai bušol o Yesus, o šav le Devlesko. Kam vi tu nakhes katar kodia situaciona. Kam vi tu čo kher dikhes les pharado, ništime, numa kamav te phenav tuke, si ma kodo amigo kai kamel te rašarel čo kher. Kai kamel te rašarel čo ilo pleznime. Kai kamel te rašarel či dukh, či asua, či nekazo. Pušav tutar ferdi yek. Pačas? Pačas? Biris te ašunes ka kado čačimos, kado čačimos 100 pe 100. Nai me kai phenav les. Kam amburim či pačasa man. Numa kača si o čačimos. Ai me pačava ande kača. Ai me phenav tuke ferdi so si ramome ande kadia. Či phenav tuke muro gindo. Me phenav tuke so phenel e vorba kai si o čačimos. A o čačimos si kado, ke o Kristo si kai sai vazdel palpale čo kher ai čo traio. Ando anav le Kristosko. Te kames, aidi rudžis ame, ai phenas: Amaro Del, amaro Rai. Thas angla tute, Devla, amaro kher, amaro traio, amari situaciona. Ai ka kado čačimos mangas te ašunas. Te anklas avri anda xoxaimos la lumiako, anda xoxaimos le dušmanosko. Te anklas avri anda tunjariko la lumiako. Ai te das andre ande vediara, ande amperecia le Kristoski. Te das andre ando Kristo, ka čačimos te aves, tu, čo kher ai čo traio. Ai so naštis tu, so naštis ča zoriasa, tu kai san dad, tu kai san ded, so naštil čiri familia, kamav te phenav tuke vareso. So tu ai me naštis, o Kristo biril, o Kristo daštil. Ando anav le Kristosko rodži ma, mro Del, mro Rai. Svintsosar, ažutisar sakone jekhe manušes kai ašunda akana. Rodži ma ando anav le Kristosko sako familia kai thoda kan te avel kodia vediara. Mek te del andre kodia vediara. Mek te del andre o Kristo akana. Mek te avel ande cho kher. Mek te anel tuke kodia vediara. Mek te anel tuke kodo svintsomos. Te strefiarel o Kristo chi fatsa, cho ilo, a cho traio, a cho gindo. Ando anav le Kristosko. Dikhav manušen akana kai akseptin kodo chachimos. Ai kamav te phenav tuke so phenel e vorba le Devleski. Ke te akseptisa kodo chachimos ande cho traio, o chachimos kerela tu frei, liberila tu, skepila tu. Ando anav le Kristosko. Mek te svintsol tumen o Del, ai e pacha le Devleski te avel pe tumende, kon godi ašunel ame adjes. Ašunen kakala vorbi, mai traden mai angle ka tumare famili, kado programo sas kai bušol o Yesus ka mro kher. Ai mek te svintsol tumen o Del, kon godi san adjes. Amare phral, bužim 140 yakhasa. Aleluya. Amare phral Bogdan, o Vosho, phenel tumen o Del, Laci Quick, svintsol tumen o Del, kon godi ašundan. Amaro phral o Polikina, svintsol les o Del, servitoro le Devlesko anda Švedo. Amen. Amare phral Cesar Antonio, Amos Quick, benil tumen o Del, svintsol tumen o Del. Shalom Isaac Quick, Pamela Sanchez, benil tumen o Del, kon godi ašundan. Aleluya. Ai mangla ma moro phral o Ninat te phenav ek divano, ke akana šite chidas ame ando Švedo, chidas ame ka ek kamp kai keren le phral, chi dimos si kai aven sa le ternimatsa anda Švedo, kodo bušol pe anda Stokholmo, anda Malmö, anda Göteborg, ai me gini vi anda Norvego, sa e Skandinavia te phenav tumenge chaches, chidas ame ando 10-to, 4-to šon, o 10-to djes, pe dui djes, ande ek kamp, rigate, avri anda foro, kai si te bešas le ternimatsonsa, le šavorensa, ande ek tsan, ai naisiv le Devleske ke le phral akharde ma te sai ažutisaras kotse, mai but džene avasa kotse, ai mangas te thas ame kotse, te rudžis ame, te das changa, te thas e fatsa po mui, ai te luvudisaras le Devles, te rudžis ame, ai pachav ke si te kerel o Del bari buchi, kon godi ašunel ame adjes, permeti ma, lav kodia permisiona te phenav tumenge, velkomen san savore ande ek tsan, o 10-to djes, ando 4-to šon, ramosarda amaro phral o Hainal, ažukeras tume, amaro phral o Hainal, o Gino si kai rašaren kadia buchi le phralensa, e team kai si anda Skandinavia, kon mangela mai but info, sai pušen lendar po Messenger. Ai mek svintsol tumen o Del, ažutel tumen o Del, rudžin anda kadia buchi. Ai benil tumen o Del. Svintsol tumen o Del. Mekav tume Devlesa, ai ažukeras tume mai angle ka amare programo, kadala kai si devlikane, kai si Svintsome katar o Del, kai si ame Yesus ka moro kher, Av manuš rudžimasko, ai amaro programo kai si ame la školasa, kai si o Bris, kai si amare phral, kai žutin ame, ai vi von sicharen, ai vi von predikuin ande kadia buchi. E pacha le Devleski te avel pe tumende, svintsol tumen o Kristo, ai mek te avel o chachimos ande cho kher, ai šude o xoxaimos lumiako. Ando anav le Kristosko.